Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Meneruskan kajian kitab Ma la ainun ra'at, masih pada bab darajat wa maratib, halaman 22. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Walamma kana al-mu'minu dha himmatin 'aliyatin walamma lan nalikane kana al-mu'minu ana sapa wong mukmin ana iku dha himmatin wong kang anduweni semangat cita-cita, aliyatin kang luhur, waraghbatin lan kedemenan, rafi'atin kang luhur, ghaliyatin kang mahal, la yakna'u ora trimo sapa al mukminu illa bil ma'ali angin kelawan perkara-perkara kang luhur. Wala yardalan ora ridho sapa al mukminu illa bil maratibil awali angin bil maratibi kelawan pira-pira tingkatan al awali kang luhur-luhur. Jawab lamma kana mongko ono la buddha iku ora kena ora apa anta tasyawwaqa niki mestine nyimpen min ya, min anta tasyawwaqa yen to bronto apa nafsuhu awake al mukmin ila a'la hadhihi darajati ila maring a'la luhur-luhure hadhihi darajati ikila pira-pira derajat, pira-pira tingkatan. Wa tatuqalan bronto apa nafsuhu ila asyrafiha maring luwe mulya-mulyane ad-darajat. Wa tata'allaqu lan gumantung apa nafsuhu bi akmaliha kelawan luwih sampurnane darajat, wa arfa'iha lan luwih dhuwur-dhuwure darajat, walidzalika lan krana mengkono-mengkono madzukira sangka walamma kana al-mu'minu dha himmatin 'aliyatin ila akhirih futihat dibuka lahu kedue wong mukmin fit dunya ing dalem donya apa abwabun pira-pira pintu wasi'atun kang jembar min salihil a'mali kang saking bagus-baguse amal, yadkhulu melebu sapa al mukminu minha saking abwab, wa yas'alan tumandang sapa al mukminu ilaiha maring abwab, fayarfa'uhu Allahu mongko ngangkat ing mukmin sapa Allah biha kelawan abwab fil jannati dalam swarga. Apane darajatin pira-pira derajat, pira-pira darajat, pira-pira tingkatan, yarqa kang munggah sapa mukmin fiha ing dalem darajat,
wa yarqa lan munggah sapa al mukminu munggah terus hatta yasila hingga tumeka sapa al mukminu ilal manzilatir rafi'ati maring derajat kang luhur al muqaddarati lahu kang dipesti lahu maring al mukmin sumaya ja'ala nulin dadekna sapa Allah fi qalbihi ing dalem atine al mukmin ar-ridha ing ridha hatta yarda hingga ridha sapa al mukmin. Dadi wong niku wong mukmin niku lek wis duweni cita-cita sing luhur, keinginan sing luhur, sing larang ora rumangsa cukup, ora qanaah nang urusan pangkat derajat di akhirat, maka pasti dia akan pertama hatinya selalu rindu untuk bisa berada di surga yang paling tinggi tingkatannya, dan hatinya selalu bergantung dengan derajat yang sempurna di surga itu. Sehingga karena itulah dibukakan oleh Allah Ta'ala untuk dia di dunia pintu-pintu amal soleh yang sangat luas sekali. Dan dia diberikan himmah, kemampuan, taufik oleh Allah Ta'ala untuk bisa melaksanakan amal-amal soleh tersebut yang bisa mengantarkan dia ke pintu-pintu surga yang luhur tadi itu, sampai dia diangkat oleh Allah di surga ke derajat yang sangat tinggi dan terus naik pangkat sampai dia bisa sampai ke tempat yang sangat luhur yang sudah ditentukan oleh Allah untuk dia. Dan Allah Ta'ala akan menjadikan dalam hatinya ridha, sehingga dia menjadi orang yang ridha dan diridhai oleh Allah Ta'ala. Radhiyallahu anhum wa radu an. Dzalika liman khasyiya rabbah. Jadi memang orang mukmin itu harus begitu. Qanaah itu urusan dunia, tapi kalau urusan akhirat tidak boleh qanaah. Kalau urusan harta mungkin memang harus qanaah, menerima apa adanya, wis neriman, wis masih didik neriman. Nah, itu memang rumusnya begitu, tapi kalau akhirat ya tidak boleh qanaah, tidak boleh merasa cukup. Ilmu tidak boleh merasa cukup, sehingga dengan tidak qanaah itu dia akan terus berusaha meningkatkan ilmunya, meningkatkan amalnya, ibadahnya dan seterusnya. Jadi qanaah itu hanya berlaku untuk urusan akhirat. Makanya Al-Imamul Haddad urusan dunia. Al-Imamul Haddad berkata, la tarda bid-duni wa la ta'shak illa kulla ghali. La yarda bid-duni illa sakhiful aqli khali. Jangan kalian rela, ridho bidun dengan sesuatu yang rendahan. Wis ngaji pokok wis tutuk hatam takrib wis cukup wis. Ya nek hatam takrib tok ya gak apa-apa, cuma dadi kiai langgaran. Ya, pemane mek hatam safina rumangsa cukup. Bisa dadi mudin ae wis pantes. Wis wapi isane mudin hatam safina. Mestinya kan harus
Tidak cukup, saya harus hatam kitab yang lebih tinggi lagi, supaya bisa jadi orang alim yang mendalam ilmunya. Amal pun juga begitu. Yang penting kan saya sudah sholat walaupun tidak jamaah, kan timbangannya tidak sholat. Daripada teman saya itu yang itu tidak sholat, saya masih mending sholat walaupun tidak jamaah. Nanti jamaah tapi tidak jangkep 5 waktu. Terus ngomongnya masih mending saya walaupun tidak 5 waktu jamaah. Daripada itu tidak jamaah sama sekali. Ya jangan gitu. Pokoknya kalau urusan akhirat itu tidak boleh kona. Lihat yang lebih atas. Saya kok tidak bisa istiqomah jamaah. Teman saya itu podo-podo mangan sego loh, kok iso jamaah jangkep. Lah masa saya tidak jangkep? Kan begitu harusnya. Pola pikirnya harus begitu. Lah kalau teman saya itu wong kadar akalnya ya sama dengan saya. Kenapa kok bisa hatam kitab ini? Saya kok tidak bisa hatam? Harusnya begitu. Cara berpikirnya seperti itu. Karena tidak akan ridho dengan sesuatu yang rendahan kecuali orang yang kurang akal. La yardha bid-duni illa sakhiful aqli khali, atau orang yang memang kurang waras. Jadi sekali lagi tidak boleh qanaah dalam urusan akhirat, karena qanaah itu hanya urusan dunia. Wa min tilkal abwabi lan iku setengah saking mengkono-mengkono pira-pira pintu. Al jihadu tawi jihad fi sabilillah ing dalem agamane Allah, mbela agamane Allah. Wa hifdzul Qur'ani lan ngapalno Qur'an. Ma'amula zamati tilawatihi sartane netepi maca Qur'an. Ini macam-macamnya pintu-pintu surga. Wa isbaghul wudu'i 'alal makarih, lan nyampurnakno wudu 'alal makarihi ing atase pira-pira perkara kang digetingi. Wa kasratul khuta ilal masajidi lan akeh jangkaan ilal masajidi maring pira-pira masjid. Wa intidharus sholati ba'da sholati lan ngenteni salat ing dalem sakwise salat, nunggoni salat ing dalem sakwise salat. Wal iktsaru lan ngakeh-ngakehno min zikrillah saking zikir maring Allah. Wa kalimatun thayyibatun lan kalimat kang bagus turdillaha turdi kang ridhoaken apa kalimah atau kalimah thayyibah Allah ing Gusti Allah wa rasulahu lan ing rasule Allah. Ya takallamu kang guneman sapa wong biha kelawan kalimat, ya takallamu kang guneman biha kelawan kalimah sapa ar-rajulu wong lanang suwijine wong min ridwanillahi bayane kalimat min ridwanillahi sangking min ridwanillahi bayane pira-pira ridane Allah Ta'ala. La yulqi ora numibaaken sapa rajul laha maring kalimat balan ing ati. Maksudnya gak ngelarakno wong. Kalimatnya tidak menyakitkan orang, tapi kalimat yang bisa membuat Allah dan Rasulnya ridha. Wa sabrun jamilun, dan sabar kang bagus ala bala'in ing atase coba makruhin kang diketingi azimin kang agung. Wa syafa'atun lan syafaat pertolongan maksudnya hasanatun kang bagus inda di sultanin ing dalem wong kang duweni kekuasaan. Syafaat ing dalem apa fi daf'i makruhin ing dalem nolak perkara kang digetingi au mablaghi birrin utawa
nggon tumekane kebagusan, wa afwun lan nyepura aman sangking wong zalama kang zalim sapa man, wa i'ta'un lan aweh liman maring wong harama kang ngaling-alingi sapa man, wa waslun lan nepung liman maring wong koto akang mutus sapa man. Iki jenenge silaturrahim. Seperti yang saya sampaikan, laisal wasilu bil mukafi, innamal wasilu man idza qata'at rahimuhu wasalaha. Jadi ini macam-macamnya pintu. Di antaranya dari apa saja? Jihad fisabilillah. Ya, pintu jihad fisabilillah. Baik jihad dengan harta, dengan nyawa, berperang di jalan Allah Ta'ala, seperti para sahabat dan para pahlawan muslimin mukminin yang jihad fisabilillah, menghafalkan Al-Quran dan mulazamah membaca Al-Quran. Kalau untuk orang awam, dalam satu hari tidak boleh kurang dari 10 ayat. Kalau tidak ingin dianggap atau dicatat oleh Allah Ta'ala termasuk minal ghafilin, orang yang lalai dari Allah Ta'ala. Kemudian menyempurnakan wudhu dalam keadaan yang tidak enak. Misalnya musim dingin, kedinginan tapi wudhunya masih sempurna. Memperbanyak langkah ke masjid, yakni sholat jamaah ke masjid, menunggu sholat setelah sholat. Memperbanyak zikir kepada Allah, kalimat thayyibah dan seterusnya, yang bisa membuat ridha Allah dan Rasulnya dan tidak menyakitkan hatinya orang lain. Sabar yang indah ketika mendapat ujian dari Allah yang tidak disukai. Kemudian syafa'ah hasanah. Syafa'ah maksudnya pertolongan yang baik. Jadi misalnya ada orang punya hajat indadi sultanin, punya hajat ke bupati, ke gubernur, ke wali kota, presiden misalnya, kita merasa punya akses, kita bantu orang itu asal hajatnya baik, ya, bukan untuk kepentingan-kepentingan yang tidak baik. Jadi makanya tidak boleh suudzon. Bisa saja ulama itu sobo ke pejabat karena dalam rangka nulung orang. Ini ada orang rumahnya mau roboh, minta tolong Pak Bupati ini supaya diperbaiki misalnya begitu. Bukan datang bawa proposal untuk bangun pondoknya. Enggak, pondoknya malah ora barokah. Pondok kalau sudah dibantu pemerintah itu tidak barokah nanti. Atau ada orang terzolimi, dibantu, minta bantuan kepada orang yang punya kekuasaan atau jabatan supaya membantu orang itu. Atau ada orang ini orang miskin, punya utang banyak, minta tolong Pak Bupati ini dibantu, minta tolong Pak Wali Kota orang ini dibantu. Ada orang miskin, desanya kena bencana, misalnya datang ke pejabat, minta tolong supaya dibantu. Lah itu termasuk syafa'atun hasanatun inda dhi sultanin fi daf'i makruhin au mablaghi birrin. Ya, kemudian wa'afun amman zalama, memaafkan orang yang zalim. Orang menganiaya kita, zalim kepada kita tapi kita maafkan. Ini berat ini. Tidak gampang orang bisa melakukan ini. Wa ya'ta'un liman harama, ada orang medit kikir kepada kita, mencegah hartanya dari kita, tidak mau ngasih malah kita kasih. Orang tidak pernah ngasih kita malah kita kasih. Orang memutus hubungan dengan kita malah kita sambung, kita datangi. Wa waslun liman qata'a,
Nah, ini silaturahmi yang sebenarnya ini namanya. Menurut Imam Nawawi. Jadi bukan mukafaah. Kalau mukafaah itu kono apik aku apik. Kono gak nyopo ya wis aku gak nyopo. Sana tidak mau datang, ya sudah saya tidak akan datang ke rumahnya. Sana tidak mau ngasih saya, ya tidak bakalan saya ngasih. Kono gak tau ngeteri kene lha apa diteri. Kan umumnya orang kan gitu kan. Kan sekarang itu ada tradisi di desa-desa itu masih ada itu ya. Apa istilahnya itu? Bubuan itu kan itu kan bales-balesan itu. Ya kan? Itu tradisi itu masih ada. Jadi itu nanti ditulis si fulan ini ketika mantu bubuan berapa dihitung harus ada tulisannya. Oh Pak Ijo ngasihnya bubu 10.000. Dicatat itu ada bukunya. Nanti suatu saat yang bubu mantu ya dikasih segitu. Nah itu namanya mukafaah. Bahkan itu ada perkumpulannya itu kan ya. Di desa-desa itu masih berlaku. Itu termasuk tradisi yang tidak baik. Mestinya kan orang ngasih sedikit, kita malah ngasih banyak gitu loh. Orang tidak ngasih malah kita kasih. Enggak ditekani ora dibuwi waduh muring-muring. Moncene pahit, medhit, cerikit, cer waduh sembarang wis. Mosok buwu ndak nggawa apa-apa blas awas kon lek mantu yo diancam. Sebagaimana kamu tidak buwu kepada saya maka saya ndak akan buwu kepada kamu lah. Itu ndak boleh. Itu bukan ajaran Islam. Jadi ini pintu-pintu surga, Masya Allah. Wa qad ikhtassallahu subhanahu wa ta'ala. Waqad lan teman-teman ikhtassallahu wis nertentuaken sapa Allah subhanahu wa ta'ala ba'dhan nasi ing sebagian manusa bidarajatin kelawan pira-pira tingkatan muayyanatin kang ditertentuaken layana luha kang ora merkole ing darajat muayyanah sapa ghairuhum liyane ba'dhan nas alladhi ikhtassahullah wa la yudriku halan ora nemu ha ing darajat muayyanah illa kejaba utawa angin sapa man wong amila kang nglakoni sapa man bi amalihim kelawan amali ba'dun nas fahunaka mongko iku ing dalem mengkono panggonan darajatun utawi derajat makhsusatun kang tertentu layana luha kang ora merkoleh ing darajah illa angin sapa arbabul humum pira-pira wong kang duweni pira-pira susah wa tafkiri lan angen-angen fis sa'i ing dalem tumandang utawa mergawe alal iyali ngatasé bojo utawa keluarga bil halali kelawan rezeki kang halal. Masyaallah. Ada di surga itu satu tingkatan khusus, tidak ada yang bisa masuk situ kecuali orang yang sumpek saking repotnya nyari rezeki untuk menghidupi anak istrinya dari rezeki yang halal. Nah itu ada hadisnya di ta'likannya. Inna fil jannati darajatan la yanaluha illa ashabul humum. Disebutkan ini dalam Firdausul Akhbar riwayat Ad-Dailami. Masya Allah di surga itu ada satu derajat yang tidak bisa didapatkan kecuali oleh orang-orang yang susah, sumpek. Sekarang kan banyak orang susah ya.
stres ngalor ngidul golek kerjaan lain, bingung cari rezeki yang halal untuk menghidupi anak istrinya. Itu ternyata susahnya nyari rezeki yang halal itu nanti menyebabkan dia mendapatkan derajat yang khusus di surga yang tidak bisa dimasuki orang lain, sampai membuat orang yang lainnya menjadi kagum. Faya ta'ajjabu mongko gawok sapa an-nadhiru wong kang ningali. Wa ya'khudhu lan ngalap ing nadhir apa al-faza'u kaget min dzalikal barqil lami saking mengkono-mengkono kilat alami kang cumleret alladzi kada kang parek apa barq iku yakhtafu nyamber basarahu ing peningale nadhir wa yaqulu lan ngucap sapa nadhir ma utawi apa iku hadza iku iki barq ayu qalu mongko diucapaken hadza utawi iki iku nuru akhika fulanin sinare dulur ira fulan. Hayara mongko ningali sapa nadhir nurahu ing nure ing sinare fulan a'zama hale luwih agung min nurihi saking nure nadhir. Wa darajatahu lan ayyara darajatahu wa darajatahu lan ningali sapa nadhir ing derajate utawa ing tingkatane fulan a'la haleluya luhur min darajati saking derajate saking pangkate nadhir. Fayaqulu monggo ngucap sapa nadhir akhi fulanun akhi utawi akhi tulisannya akhi ya. Akhi utawi dulur ingsun fulanun rupane fulan kunna iku ana kita ana iku na'malu ngamal sapa kita fid dunya ing dalem swarga jami'an halis kabeh. Fa kaifa mongko hale kaya apa? Qad fuddila teman-teman wis diutamaaken sapa akhi fulan alayya ngalaken ing atase ingsun hakadha kaya mengkene. Sayuqalu mongko diucapaken apa ucapan innahu stuhune fulan kana iku ana sapa fulan ana iku afdhala luwe utama mingka saking sira apane amalan amale summa yaj'ala ngono ae summa yaj'ala nuli mangko nuli keri-keri yaj'ala didadekno fi qalbi ing dalem atine nadhir apa ridho hatta yardo hingga ridho sapa nadhir. Wa innar rajula lan stuhune wong lanang wa abdahu lan budake rajul iku yadkhulani melbu mak sapa karone ar-rajul wa abduhu al-jannata ing swarga. Fayakunu mongko ana sapa abduhu budake rajul iku arfa'a luwe luhur apane darajatan derajate pangkate minhu sanging rajul. Fayaqulu monggo ngucap sapa rajul ya rabbi ho pangeran kula hadza utawi iki wong kana iku ana sapa hadza ana iku abdi budak kaula fid dunya ing dalem donya
Fayuqalu mongko diucapaken apa ucapan innahu setuhune abduka kana iku ana sapa abduka ana iku aktsara luwe akeh apane zikron zikire lillahi maring Allah mingka tinimbang sira. Rawahu Ahmad fi Zuhud. Masya Allah. Jadi tidak mesti status di dunia itu bisa menjamin status sosial di akhirat. Kadang-kadang orang yang status sosialnya di dunia lebih tinggi, di akhirat ternyata lebih rendah. Makanya tidak boleh meremehkan orang. Bisa jadi nanti di akhirat ada budak, tempatnya lebih tinggi surganya daripada tuannya. Mungkin ada santri lebih tinggi dari gurunya mungkin. Bisa jadi sampean nanti surganya lebih tinggi dari saya, ya mungkin saja. Tidak mesti itu kan. Mungkin ada amalan-amalan yang orang lain melakukan dan itu diterima jadi sebab ridhonya Allah yang kita tidak melakukan itu, kita tidak tahu. Makanya la tahtakir ahadan la'alla fihi wilayatullah. Tidak boleh meremehkan orang. Mungkin orang itu punya sir, punya rahasia tersendiri di sisi Allah Ta'ala yang kita tidak tahu. Bisa jadi orang yang kita remehkan di akhirat, di dunia itu nanti di akhirat lebih tinggi pangkatnya dari kita. Jadi ini dengan demikian selesai bab darajat wa maratib. Insyaallah di pengajian berikutnya kita sampai ke sifatu abwabil jannah. Sifatnya pintu-pintu surga. Cukup ya. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam.